Nih suaranya. Ih, suaranya putih. Waktu saya belum mulai, kalau belum stabil layanan ya, pelan-pelan Pak. Sistem lagi kok, lama-lamaan. Agak bentar, agak bentar. Wow.